Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut dyn ni'n integru fesul rhan. Nawr, mewn gwaith blaenorol ar ddifferu, dyn ni wedi dod o draws rheol y lluoswm. Hwn di'r rheol dyn ni'n ddefnyddio i ddifferu unrhyw beth o'r ffurf I lluosi fo fi. A dyma fo'r fformula rheol y lluoswm yn fan hyn. Na mae'n trio allan, os ydych chi'n integru rheol y lluoswm, a mae'r camau'n cael ei dangos yn fan hyn, ydych chi'n cyrraedd y fformula yma, y fformula ar gyfer integru fesul rhan. Nawr, fel mae'n dweud yn fan hyn, ydych chi'n cael hwn yn y llyfryn fformulau, a mae hwn yn cael ei ddefnyddio i integru unrhyw beth o'r ffurf un peth dyn ni'n alw'n I, lluosi rhywbeth arall dyn ni'n alw'n dv by dx. Nawr, mewn cwestiwn arholiad, mi fyddwch chi angen penderfynu beth ydy I a beth ydy dv by dx. A mae'r tabl fach yma yn fan hyn yn help idych chi benderfynu be di be. Y tabl ydy'r tabl liate. Mae'r llythrennau fan hyn yn mynd i lawr, yn ydy L I dot A T E. A'r syniad ydy, ydych chi'n dewis eich I fel y peth sydd yn ymddangos uchaf yn y tabl. Felly, ydych chi'n chwilio'n gyntaf am unrhyw beth logarithmic sydd gennych chi, fel ln 3x. Yna, ydych chi'n chwilio amdan ffwythiannau trigonometric gwrthdro, yn Saesneg inverse trigonometric functions, yr I dots yn inverse sydd reid yr I dots yn liate. Felly fysa tan I pwr negatif 1 o 2x yn gweithio fan hyn. Wedyn, unrhyw beth algebraidd, felly unrhyw polynomial arferol, fel 3x di sgwario tynnu 5x ydy 8. Yna, unrhyw beth trigonometric, sin 5x, a golaf pethau esbonyddol fel e I pwr 7x. Na, dydy'r tabl ddim yn gweithio ym mhob un achos, ond yn y mwyafrif o achosion bydd hwn yn help mawr idych chi. Na, gadewch chi i ni weld sut mae hwn yn gweithio, drwy ystyried yr hen gwestiwn yma. Mae'n gofyn iddyn ni'n integru 7x e I pwr 3x mewn perthynas ag x. Felly fan hyn mae gennym ni rhywbeth algebraidd, 7x, lluosi rhywbeth esbonyddol e I pwr 3x. Ac os dwi'n sbïod ar y tabl liate, y peth sydd yn ymddangos uchaf ydy'r peth algebraidd, mae'r peth esbonyddol ar y gwylod. Felly, dyn ni angen dewis I fel y peth algebraidd yn y cwestiwn yma. A dyna sy'n nawn ni gychwyn yn fan hyn yn awr. Na I gychwyn drwy adael I, na I ddeud gadewch I. I fod y peth algebraidd, y 7x, a wedyn dv by dx ydy'r peth arall, y peth esbonyddol e I pwr 3x. Nawr fan hyn yn awr, y techneg ydy I ddifferu yr I, I ffeindio du by dx, ac os dwi'n differu 7x, dwi'n cael 7, a wedyn dwi eisiau integru y peth arall, dwi eisiau ffeindio v. Nawr, os dwi'n integru e I pwr 3x, mae rhywbeth I wneud efo e I pwr 3x. Ond rwan, os dwi'n differu hwn fel mae o, oherwydd os dwi'n differu 3x, dwi'n cael 3, be gai fan hyn fysa 3 lluosi fo e pwr 3x. Ond dwi ddim angen 3 lluosi e pwr 3x, dwi angen 1 ohonyn nhw. Felly, mae rhaid fi gyflwyno lluosrif o treian yn fan hyn. Rwan, os dwi'n differu hwn, mi dwi dal yn cael 3 lot o e pwr 3x drwy differu hwn, ond wedyn bydd y 3 lluosig treian yma yn rhaid yr 1 dwi angen. Na wedyn, dwi'n sgwennu lawr y fformula ar gyfer integru fesul rhan. Felly, integru u dv by dx mewn perthynas ag x. Mae hwnna rhy fath a I fi tynnu ffwrdd beth dwi'n gael drwy integru v du by dx mewn perthynas ag x. Eto mae hwn yn y llyfryn fformulau, ydych chi. Dyn ni'n amnewid I fewn wedyn. Dyn ni'n integru I yn gyntaf, 7x, lluosi dv by dx sydd yn e I pwr 3x. A gwneud hynna mewn perthynas ag x, a dyn ni'n gweld dyna ydy'r cwestiwn dwi wedi gael. Mae hwnna'n hafel I lluosi fi, 7x, lluosi hefo, treian, e I pwr 3x. A gyda dyn ni'n tynnu ffwrdd beth dwi'n gael drwy integru fi yn gyntaf, treian e pwr 3x, a mae hwnna'n cael ei liosi fo du by dx sydd yn 7, a integru mewn perthynas ag x. Tacluso fyny wedyn, 7 lluosi treian yn 7 treian, felly 7 treian lluosi x, lluosi e pwr 3x yn gyntaf, tynnu ffwrdd wedyn beth dwi'n gael drwy integru, a wedyn mae treian lluosi 7 yn 7 treian e pwr 3x. Wedyn, be'n yn neud yn fan hyn efallai, hwn dwi'n hapus efo. Na I gymryd y 7 treian allan o'r integrin, felly tynnu 7 treian, wedyn integru e pwr 3x. Na dwi'n gwneud hynna oherwydd
Dwi wedi integru e pŵer 3x gynt yn hyn do. Dwi'n gwybod beth dwi'n gael drwy integru e pŵer 3x. So, na i ddefnyddio hwnna'n yn nawr. Felly dwi'n cael llinell nesaf, eto dwi'n hapus efo'r term cyntaf yma. Tynnu ffwrdd saith treian, ond rwan, fel dwi'n dweud, dwi'n gwybod sut i integru e pŵer 3x. Dwi wedi gwneud o gynt. So mae hwnna'n treian e pŵer 3x. Ac ar y diwedd o fan hyn yn nawr, dwi angen adio'r cysonyn integru. Just nodyn technegol, does dim angen i chi ychwanegu'r cysonyn integru fan hyn, pan ydych chi'n integru, mae un cysonyn integru ar ddiwedd y cwestiwn yn ddigonol. Wedyn, just tacluso hwn i fyny. Mae gennym fi yn gyntaf, 7 treian x e pŵer 3x tynnu, wedyn so 7 treian lluosi treian yn 7 nawfed e pŵer 3x adio'r cysonyn integru. Na mi fasa hwn yn ateb derfyniol, neu os ydych chi eisiau ffactorio allan unrhyw ffactor cyffredin, efallai sydd yn gallu ffactorio 7 nawfed allan yn hyn, a mae yna e pŵer 3x hefyd yn gyffredin. Os dwi'n ffactorio hwnna allan, os yna gennym fi yn gyntaf 3x, roedd os 3 nawfed yr eid treian, a wedyn just tynnu un wedyn os efo, adio'r cysonyn integru. A dyna di yr ateb terfynol i'r cwestiwn yma. Nawr dyma ni gwestiwn arall sy'n gofyn iddyn ni integru e pŵer x rhywbeth esbynyddol lluosi sin x rhywbeth trigonometric. Os dwi'n sbiad ar y rhestr lieit, mae gennym fi rhywbeth trigonometric a rhywbeth esbynyddol. Y peth sydd yn ymddangos uchaf ydy'r peth trigonometric. Felly hwn dwi'n ddiffinio fel yr i yn y cwestiwn yma. Felly na gychwyn hwn drwy adael i, gadewch i fod y peth trigonometric, sef sin x, a wedyn y llall dv by dx ydy'r peth esbynyddol e pŵer x. Felly y techneg ydy differu'r i, os dwi'n differu sin, dwi'n cael cos, a wedyn integru'r dv by dx i gael v. Os dwi'n integru e pŵer x, mae'n aros yn e pŵer x. Wedyn, sgwennu lawr y fformula ar gyfer integru fesul rhan. Dwi'n cael uv, a dwi'n tynnu ffwrdd wedyn beth dwi'n cael drwy integru v du by dx mewn perthynas ag x. Am newid i fewn wedyn, mae i yn sin x, a mae dv by dx yn e pŵer x. So mae hwnna, hwnna ydy'r cwestiwn, dwi'n just meddwl am trefn bach wahanol o ran y lliosi, mae dal yr fath fan yna. Felly'r ateb ydy uv yn gyntaf, sef sin x, lliosi fo e pŵer x. Tynnu ffwrdd wedyn beth dwi'n gael drwy integru v yn gyntaf, mae hwnna fan hyn, e pŵer x. Mae hwnna wedyn yn cael ei liosi fo du by dx sydd yn cos x. Integru mewn perthynas ag x. Nawr fan hyn, dwi'n edrych yn fwy syml na chdi, o gyn i mi'r cychwyn. Oedden ni eisiau integru e to the x sin x fan hyn, ond rwan mae'n e to the x cos x. So ddim ar y olwg gyntaf yn edrych yn fwy syml. Ond trefnu yn y cwestiwn yma, dyn ni angen defnyddio integru fesul rhan dwy waith. Felly rwan, os na i ganolbwyntio ar y darn yma, be dwi eisiau gwneud nesaf ydy integru fesul rhan ar hwn. Felly fan hyn, os dwi'n canolbwyntio ar hwn, eto mae gen i fi rhywbeth esbynyddol a mae gen i fi rhywbeth trigonometric. Dwi'n diffinio yr i fel y peth uchaf yn lieit. Nawr fan hyn, y peth trigonometric eto ydy'r peth sydd uchaf, cos x, a wedyn y dv by dx ydy'r peth esbynyddol sydd eto yn e to the x. Dilyn y techneg rhyw fath yn nes i gynt, dwi'n differu yr i, na mae cos yn differu i reid negative sign, a dwi'n integru'r dv by dx i adael v, ac eto, di hwn ddim yn newid wrth i integru fo. Nawr tro yma, os dwi'n dilyn yr fformula integru fesul rhan, mae'n union rhyw fath, na i sgwennu hwnna allan. Unwaith eto fan hyn. Tro yma, os dwi'n am newid i fewn, mae gennym fi i yn gyntaf, cos x, dv by dx yn e to the x. A mae hwn yn hafel i uv, sydd yn cos x, lluosi e to the x. Tynnu ffwrdd wedyn, be dwi'n gael drwy integru, v, sydd yn e to the x, lluosi du by dx, sydd yn negative sin x.
A gwneud hynna mewn perthynas ag x. Felly, i dacluso hwn i fyny, os dwi'n integru cos x to the x mewn perthynas ag x, dwi'n cael cos x to the x. A wedyn fan hyn, dwi'n tynnu ffwrdd rhywbeth negatif, so dwi'n adio integru to the x sin x mewn perthynas ag x. Nawr, rhywbeth odd yn digwydd fan hyn yn does, rwydd, o diar, dwi'n nôl i geisio differu, neu dim differu, sori, integru to the x sin x, sef be gynna fi, reit yn gychwyn y cwestiwn. So mae'n edrych fel fi'n mynd row mewn cylchoedd yn awr, ond dydw i ddim yn mynd row mewn cylchoedd, dwi'n mynd i gyrraedd rwan hafaliad, dwi'n mynd i allu datrys. Rwy'n sbiwch yn awr ar y linell yma, oedd yn efo gynt. Nawr, yn fan hyn yn awr, os dwi ar gyfer y darn yma, os dwi'n sgwennu lawr beth sydd gen fi ar ochr dde fan hyn yn awr, mi na i gyrraedd hafaliad bydde datrys. Felly, llinell nesaf wneud dweud felly, os yn mynd yn ôl wan i fan hyn, mae'r ochr chwith fan hyn yn integru sin x to the x mewn perthynas ag x. Nawr, roeddwn ni'n gwybod o waith gynt, fo hwnna'n hafal i hwn yn gyntaf, sin x to the x. Wedyn tynnu ffwrdd hwn oedd yn isio, ond rwan, yr integru to the x cos x mae gynna fi hwn yn fan hyn yn does. Integru to the x cos x. So fydde sgwennu y ddau beth yma nawr yn lle integru to the x cos x. So wna i ddefnyddio cromfach yn fan hyn ar gyfer hwnna'n bwysig. So wna i dynnu ffwrdd y ddau beth yma. Felly cos x to the x ac integru to the x sin x mewn perthynas ag x. Nawr os dwi'n datblygu hwn yn awr, integru sin x to the x dx, mae hwnna'n sin x to the x. A wedyn just delio efo tynnu ffwrdd y ddau derm yma. So dwi'n tynnu ffwrdd yn gyntaf cos x to the x, a dwi'n tynnu ffwrdd yr integryn to the x sin x dx. Nawr y tric yn hyn ydy sylwi fod gynnu fi hafaliad lle mae'r integru yma sin x llos i to the x dx yn ymddangos dwy waith. Nawr os dwi'n adio integru to the x sin x dx i bob ochr, mi wneith o ddiflannu ar ochr dde fan hyn, a fe gynnu fi dau ohonyn nhw ar y chwith fan hyn. Felly adio integru to the x sin x dx i bob ochr, dwi'n cael dwbl ohono fo ar y chwith, dwbl o'r integryn sin x to the x dx ar y chwith, ac ar y dde wedyn fi hwnna'n hafal i hwn yn fan hyn, sin x to the x, tynnu cos x to the x. Now, just tacluso fyny yr ochr dde ma'n gyntaf falle. So, dwbl integru sin x to the x dx. Na i sylwi fan hyn o'n fyna ffactor cyffredin o to the x. Os dwi'n ffactorio hwnna allan, mi gai sin x tynnu cos x yn y cromfach. Ac yn nawr, os dwi'n hanneru bob ochr, dwi'n ffeindio fod integru sin x llos i to the x dx yn hafal i hanner o'r ochr dde, fydde sgwennu hwnna fel yma, to the x dros 2 llos i fo sin x tynnu cos x. A dyna fi wedyn wedi llwyddo i ateb y cwestiwn. Y cwestiwn wreiddiol oedd integru to the x sin x. O dyna dwi wedi orffen efo ar y chwith fan hyn. Integru, mae'n trefn gwahanol, to the x sin x ydy hwnna mewn gwirionedd. Ond dyna fo'r ateb, da i sgwennu allan yn llawn os licen ni, yn gwrthdroi'r drefn yn mynd. So integru to the x sin x dx, dyna the cwestiwn. Mae'r ateb yn to the x over 2 sin x tynnu cos x. A rwan, oherwydd fod fi ar ddiwedd y cwestiwn, fe da reid y cysonyn integru fel. A dyna ni yr ateb terfynol i'r cwestiwn. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.